Dame du Mur, patronne de Morlaix, sur l'air Reine des cieux, ô divine Marie, alias ô Fontenay, identifié par Emmanuel ici présente, grâce à un rouleau d'orgue automatique de l'époque. Ce cantique se termine par une prière pour la paix dans le royaume de France. Et il faut dire que quand Lédan écrit ce cantique, on est en 1840, et le royaume de France, la paix, ça fait longtemps qu'il en a envie. Alexandre Louis-Marie Lédan, cette année-là, a 63 ans. C'est-à-dire que ça fait 34 ans que l'église Notre-Dame du Mur à Morlaix n'existe plus. Alors Notre-Dame du Mur, c'est là. Ça, c'est à peu près tout ce qu'il en reste. Ça, et des cailloux dans tous les bâtiments alentours, et des fondations dans un jardin dont nous tairons l'emplacement. Et ça servait même d'amer aux bateaux qui arrivaient, parce que Morlaix, les plus jeunes d'entre nous, dont moi, l'ignoraient jusqu'à il y a peu. Morlaix était un port très très actif. Et on a une description de cette église invisible. De la rue de Notre-Dame du Mur, on accédait à l'église par un escalier de 32 marches, bordé à gauche d'une belle balustrade en pierre. Arrivé sur la plateforme, on se trouvait en face du portail, divisé en 2 baies. Au-dessus de ces baies, une grotte vitrée renfermait la statue de la Sainte Vierge. Nous y reviendrons. De chaque côté, des niches abritaient les statues de Saint Jean l'Évangéliste et de Saint Luc. Tout contre le portail s'élevait la tour carrée à une hauteur de 39 mètres. Une flèche ajourée de 46 mètres la surmontait, ce qui donnait une élévation totale de 85 mètres. La flèche était garnie à sa base de 4 clochetons. Donc ça a été trouvé dans les archives de l'évêque, je pense, d'après une compilation d'une description de M. Doménil. Et donc dans l'enfance du petit Alexandre, enfance où les téléphones portables n'existent pas encore, la collégiale c'est vraiment un des cœurs de Morlaix. Sur toutes les images qu'on peut voir, la tour domine complètement la ville. Le père d'Alexandre est cordonnier de son état, mais il est aussi bedeau, il devient bedeau de Notre-Dame du Mur, comme l'avait été son grand-père, enfin le père de son père avant lui. Et dès l'âge de 5 ans, Alexandre, il devient enfant de chœur. Et c'est aussi auprès des chanoines de l'église, et notamment du chanoine Leroux, qu'il va apprendre à lire et bien sûr à chanter en tant qu'enfant de chœur. C'est aussi à l'ombre de cette église qu'il va pleurer sa maman, qui meurt quand il a 10 ans. Et bien plus tard, une vingtaine d'années plus tard, en 1806, quand la tour s'effondre, son père va faire partie des victimes. Il ne survivra pas à ses blessures. Il paraît, c'est même plus qu'une rumeur, on trouve dans certains papiers l'information que Alexandre rêva très longtemps de réacquérir ou d'acquérir l'ancien terrain de l'église pour y faire construire une chapelle. Il ne parvint jamais à ses fins. À la Révolution, il est à peine adolescent et bien plus tard, approchant de la quarantaine, il va réunir dans sa collection de chansons plusieurs chansons de l'époque révolutionnaire, dont celle-ci qui est une mise en vers chanté de la première déclaration des droits de l'homme et du citoyen, celle de l'Assemblée constituante en 1789. Elle était composée sur un air breton, elle donne une mention d'air, mais c'est un air qu'on n'a pas retrouvé, donc je suis allée en chercher un autre. Et voici le début de la Déclaration des droits de l'homme. Sais-tu, amant mignonne, labura sta d'obraz, zotro a devi pligiu dendu divar armeas, dirak du galudu, ses erbe disperien, i vits klerade honor, ragna visor tromplet. Article Kenta. Un oldu de zubonne, liba pare guirio, ragbrement et distruge de nol distinctionno. Bana vison que vonte, divid madar commune, papini à la varro, grid mes baleiden.
naturels o en drap d'itermen, ag o hon servidigues o guir pur hemen, a liberté armado, ag o l'assurance, arzurentes anes o abiken neprevans. En coses en ol galudas o va creder pop, aba oui mergan la solere tan un du nord. Nef dine a l'exercice, l'oden galuder bi. Man anneske den ol bobra nisi consenteur. A liberté bir viken a regnoas den nessa, uvers i pap din brama els ivernisa. En aldrir memmes guirio par dira galesen, avivo tranquillement din dan jaskerien, avivo